Buku nomor tulu, mamukasian ayat sada satru di tulu, di ayat tulu jong maham. Marhiti-hiti guarni di bata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tod di perbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Luluhom maau ale di bata, jala perbadahokku badakku dopak bangso na sodaulat roha. Sai paulua maau sian bawa si ulahon si pautoto dohot hajekelon. Ai hodo debata haroroan ni hagogoku, tongos mahati romu dohot hati gurammu, akka namanogu au, pataru au tudolok ni habadiamu, dohot tu inganammu, haleluya.
martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasadahodo si Pangulu padamuhon jolma dohot debata. Pupuji hami guarmi, jala hudok kami mauleate tuho alani saluhut na binahemmi, patu pahon hanguluan nami. Sedongani mahami marhiti-hiti asini roham, asa hupikiri hami toktong natinommu dohot hamamatem. Asa huarsakok kami dosa nami, jala asa tubuh di hami haporseon nasitong. Jala asa maroha halongon kami huhut madok moleate tuho. Asa olo hami mahitoko rodi hamatean. Ale Tuhan Yesus, di homa tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria. Naung tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Ola nion rodi saliling-liling na. Amin. Mari dihiti asian buku nomor 102 ayat 1. Tatangi homa patik ni debata, ima sian patik parjulo, sahat rodi patik paupaton, patik parjulo, audo jahoba debatam nina debatata, dang jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon, dang jadi ganommu, jala dang jadi sumanommu, manang ahana di banua gijang, dohot na di banua tongaon, rodi na di bagasan aek na di turuni tano, yang go tunggabe si sobaon, manang si oluan. Patik patuluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, ai hona uhum nado sugut akan namar sineang di goarna. Patik paupaton, ingot hamuma pabadiahon ari minggui, dina ono parima ulahamu nasa si ulammu, layanggo ari papituhoni, ari paradiani Jehovah debatam dui, dang jadi ho mangula anggo dinasa dari i, manang anakmu pe manang burum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom buru-buru, rodi pinahammu, rodi pangisi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai dina onom ari do di toppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, tungi maradiat do ibana di ari papituhoni, di baheni do ubahen na di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradian nai jala di parbadiai. Ido
patik ni debata. Atong rap mangidugugo mahita sia Tuhan debata. Ale Tuhan debata, say parguguy mahami, mangulahon na humbar tu patik ni. Amen. Mari di mahita sian buku ini nomor 172. Ayat sada dohot ayat 2. Di ayat 2 jong mahamu. Topotima dosata. Ale Tuhan debata parguguna sohatudusan jala ama para siroha. Dang lomoroham mida hamatean ni pardusa. Mulak manian parjahati tumadikod dalan. Asa mangulu ibana. Ido dipangido roham. Halani ubahan dipangidohan. Saya sudah tima turuturum, asa unang mangonai be Tuhan. Saya sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asini roham. Saya pargugui mahami, asa margugu hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tu hase sani dosa. Roma hamu tu au asa mangulu tot dimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung surarara dosa muna songon abit bunga dap-dap. Botardo bahenokku songon itak. Nak pirara songon abit hasubba. Gabi songon hapas do muse. Sangapon ma di debata na dikijang. Mari demahiti asian buku ini nomor 184. Mamukasian ayat 4. Sahat rodi ayat 5.
mangihom mahatani debata turpuk epistel di ari mingguon natar surat di surat ni apostel Paulus tu huria Rom bit dualu mamukasian ayat onom sahatro di ayat 10 sada sajahama marsikat sore ai hamateat do harohaon ni daging alai hangoluat jala hadameot do anggo harohaon ni toddi alai dang tar halomahon debata akka paroha daging alai molok Kristus di bagasan hamu mangulu dotot di alani hati goran nak pemate pamatang alani dosai ima sahatna martua doakan atu manghion hata ni debata jalan apeopsa amen. Mare demahita sian buku ede nomor 461 sada ayat sada dohot tul di ayat tulu jong mahamu. Taha tidak maha porseot tai songona hina tidak ni gongatta saha porseot di sadok pertibion rap mahita madok au porsea di debata jahoba ido ama pargugu naso haturusan natumo palangit dohot tano au porsea di Yesus Kristus anak di debata jahoba nasa sadai imana tinubuhon nisi Maria nagabe-gabian siontot di perbadia adorang sohabubuhan ido tuhatta natumaon nebernit di pangumani silatus namate tarpajal do ibana di hau pinar silang natua tu banua toru dong di tanom namula mangulu di ari patuluhon nama naik tu surgo laudul tu siamun ni debata jahoba amanai pargugu nasohatu dosani disima ibana
Kami mamulak sugut tu tanoon, manghumi halak na mangulu dohot na mate. Au persea diton di perbadia, jala adong sada huria na badia. Huria hatopan ni halak Kristen akan na badia. Dohot dihasesani dosa, dohot dihatai na madok. Mulak mangulu sugut daging ni halak nong mate. Dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Maredekur lansia.
Sabi nga matikting di bagasan mingguan. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Minggu Judika 22 Maret 2026, Parjolo Tikting Malagam. Warni Minggu sadewan ima Minggu Judika, luluhon au ale Jahoba, sian pesalmen 40 ayat sadaa. Topik, debata mangalehon ton di hangoluan. Yang kedua, dak danak nasora. Di hari Selasa 10 Februari 2026, di basa-basaon debata dak danak boru di keluarga Amang Sando Sitohang, Inang Boru Huta Barat, alamat Grand Pesona Depok, Blok C2, Sektor 7 Karmel, Ipasdo dak danaki nang natorasna. Yang ketiga, naik CD. Di Palmingguan sore pukul 17.00 WIB, di Patupa Huryado pelayanan naik CD tu 2 halak Parguru, Nanaeng Manjalo Palbogason. Yang keempat, konsultasi gizi. Sadarion Dung Sipul Palmingguan pukul 10.00 WIB, Seksi Kesehatan Patupahon konsultasi gizi, maringanan di ruang kesehatan. Yang kelima, pembinaan guru sekolah minggu. Di hari Sabtu 28 Maret 2026 pukul 8 WIB, Patupahon Distrik 28 Deboskap, pembinaan guru-guru sekolah minggu sedistrik 28 di HKBP Depok 2, Gedung Paulus. Jala Huyata mengutus 2 halak guru sekolah minggu mandohoti pembinaani. Nomor 6, ko lansia. Pina botohon matusude lansia Huyata asa pasidohot lahu mako di Palmingguan tanggal 29 Maret 2026 pukul 10.00 WIB. Nomor 7, partangyangan pasien. Di hari Senin 30 Maret, Selasa 31 Maret, dohot Rabu 1 April 2026, Patupahoni Huyatama partangyangan pasien di Gerejata pukul 19.30 WIB. Parguru Malua dohot natoras asa pasidohot di partangyangani. Ria Mahita mandohoti partangyangani. Jala payut ihut barita habebernit ni Tuhan Yesus tuhau pinasilang atau via dolorosa. Nama rende di partangyangani ima Pasion Parjolo, Senin 30 Maret, Perempuan Deborah, dohot punguan ama. Pasien kedua, Selasa 31 Maret, punguan lansia, dohot perempuan Kamis. Pasien ketiga, Rabu 1 April, perempuan Hosana, dohot perempuan Inahana. Yang kedelapan, paningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus Kristus atau Jumat Agung. Di hari Jumat 3 April 2026, di Patupa Huyata ibadah paningotan Ari Hamamate ni Tuhan Yesus Kristus di gerejaon 4 kali. Masuk pukul 7 WIB Bahasa Indonesia, pukul 7 WIB Remaja, pukul 10.00 WIB Sekolah Minggu, dohot pukul 10.00 WIB Bahasa Batak. Ria Mahita mandohoti ibadahi dalan maningot habebernit ni Tuhan Yesus Kristus di hau pinasiang. Laos diuduti maulau nabadia. Jala di pukul 14.00 WIB di Patupauta do punguan nahohom di gerejaon. Nomor 9, partangyangan buah-buah ijuk. Di hari Minggu 5 April 2026, Patupahoni Huyata partangyangan buah-buah ijuk Manang Paskah manogot di gerejaon masuk pukul 4 WIB. Ria Mahita pasidohot tu partangyangani dalan mangalason paningotan Ari Hayon ni Tuata Yesus Kristus. Ke-10, pesta paningotan Ari Hayon ni Tuhan Yesus atau Paskah. A. Di hari Minggu 5 April 2026,
Ima pesta parjolo parningotan hayon ni Tuhan Yesus atau pesta Paskah. Di Patupado ibadah Paskah Raya di 5 hari. Ima, pukul 7 WIB bahasa Indonesia, pukul 7 WIB ibadah remaja, pukul 10 WIB ibadah sekolah minggu, pukul 10 WIB bahasa Batak, dohot pukul 17.00 WIB bahasa Indonesia. Yang B di hari Senin, 6 April 2026, Ima Pesta Paduahon Parningotan hayon ni Tuhan Yesus. Di Patupado ibadah di gerejaon masuk pukul 10.00 WIB. Nomor 11, Soso. Mahite titingon sinosohon taringot 2 jam tutup kegiatan atau operasional gereja nang patukuan pukul 23.00 WIB. Asa tarikoton ma nahomba 2 jam tutupi makhohon tu hinauli. 12. Bakti Paskah. Huyata naing patupahon Bakti Paskah atau pasaton bingkisan kasih turuas ni huya na membutuhkan. Taleon manasa tolapta lao pasidohot mendanai Bakti Paskahi mahite situa sektor nabe. 13. Paguma lua khusus. Huyata patupa paguma lua khusus tu aka mahasiswa dohot pakarejo. Dihita nanaing mandoti asa mendaftar matu pahalado atau situa sektor tabe. 14. Bunga altar. Bunga altar mingguan persembahan keluarga P. Sirait Inang Boru Hutahayan, sektor 9 Bethlehem. Maulia tema di pasar Tuya Tunasida. Akar ruas nihuya sektor Manang Punguan, nanaing patupahon bunga altar, boima dihubungi sekretariat gereja. 15. Namandoti ulaon pakobasion huya. Namandoti kegiatan dohot pakobasion diuya nama nasa minggon 5.180 halak. 16. Pertangyangan sektor. Sektor Sadamoria di bagas ni keluarga HFM Tobing baru Situkir. Sektor 3 Kapernaum di bagas ni saudari Pestaria M baru Situmorang. Sektor 4 Sinai di bagas ni keluarga R Silmamata baru Siringgo-ringgo. Sektor 5 Kana di bagas ni keluarga JHM Sitinjak baru Huta Barat. Sektor 6 Betsaida di bagas ni keluarga F Butar-Butar baru Huta Gaul. Sektor 7 Karmel di bagas ni keluarga BB Hutapea baru Pasar Ibu. Sektor Walu Hermon di bagas ni keluarga M Siombing baru Sidaboke. Sektor Sia Bethlehem di bagas ni keluarga Nyonya Situmorang ME baru Tambah. Sektor 10 Nazaret di bagas ni keluarga E Siantori baru Simbolon. Sektor 11 Jericho di bagas ni keluarga Martin L Huta Barat baru Barus. Sektor 12 Mahanaim di bagas ni keluarga M Butar-Butar baru Sitorus. Sektor 13 Galilea di bagas ni keluarga JF Sinaga baru Rumahbo. Alamat doh jam masuk pertanyaan di sektor Boima di Ida di Wata PDF manang acara nati nongos ni situa sektor di Ganup sektor. Paduahon tikting parepengon. Saldo ni huria di bagasan mingguan 21 Maret 2026. Huria 349 juta 67.448 rupiah. Pusat 5 juta 306.574 rupiah. Diakoni sosial 39 juta 161.190 rupiah. Transitoria 800.000. Sai di pasu-pasu tuatama akka peleani nang ulaon diuyaon bain sangap di guarna na jalalas nioha dihita ruasna. Aka tikting naso jinanahon boi mata jaha diwata na usaha tuhita. Songoni masa ni tikting dihuyata di bagasan nasa mingguan. Mari dekor perempuan Deborah.
Mari demahita sian buku di nomor 783 mamukasian ayat sada satro di udutna suhut tapapungu pilihan sada A dohot sada B. Dame ni debata na sumurung sian saluhut roha, imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus. Amin. Turpuk jamita di minggu tasadarion, ima nanienet sian buku panurirang Hesekiel
Biddu 37 membuka sian ayat sada sahatu ayat 14. Laos tapa ihut-ihut mah. Dungi songgop matuau tangan ni Jahoba jala ditogihon au haruar marhite-hite todi ni Jahoba. Jala di paulon au di tonga-tonga ni rura nagok holi-holi ni jolma namate. Dungi ditogihon ibana au mamolo sian lambung nasida tuk humaliang. Gabe idama godang situtu marrarahan di atas sisik ni rurai jala idama masak situtudo luhut nai. Jadi ni naibana matuau ale anak ni jolma atahe tagamon tarpangolu dope aka holi-holion gabenik kuma ale Tuhan Jahoba hodo umbotosa. Jadi ni naibana matuau manurirangi maho taringo tuaka holi-holion jala dohononmu ma tunasida ale holi-holi akan masaki tangihon hamuma hatani Jahoba. Songono do hatani Tuhan Jahoba tuaka holi-holion. Idama au mangalehon todi tu bagasan hamu asa mangolu hamu. Jala au mangalehon tu atas hamu aka urat-urat dohot patubuhon sibuk di atas hamu. Jala au mambahen hamu marhulik kuling. Huhut mangalehon todi tu bagasan hamu asa mangolu hamu. Asa tung ditadahamu au do Jahoba. Jadi manurirangi maau songo naung ditonahoni tuau. Jadi dina manurirangi i au Roma sada suara. Jala idama masa suara na marngongos gabe masih tiopan aka holi-holi ganup tu donganna. Dungi ubereng ma gabe idama nunga marurat-urat nasida. Jala tubuh sibuk, jala leap kulik-kuling di atas nasida. Alaida ngadong dope anggotodi di bagasan nasida. Dungi ni naibana matuau manurirangi maho tutodii, manurirangi maho tutu ale anak ni jolma. Jala dohonon muma tutodii. Songonondo hatani Tuhan Jahoba. Romaho ale todi sian desa na opati. Jala mangulus maho tu bagasan hala nabi nunuon. Asa mangolu nasida. Jadi manurirangi maau. Songon natinonahon na i au. Gabe Roma todi itu bagasan nasida. Jala mangolu nasida. Laos diojakon pat nasidai parduaan parangan apalana bolon sahali doi. Dungi ni naibana musetu au. Ale anak ni jolma aka holi-holion sandok pinopar ni Israel doi. Idama akan nasida mandok nunga tung masak holi-holi nami jala pesan arop-arop ni rohanami naung pidom dohami. Dibaheni manurirangi maho jala dokma tunasida. Songono dohatani Tuhan Jahoba. Idama au mangukap tanoman muna. Jala au mambuan hamu nako sian tanoman muna. Hamu ale bangsoki. Jala au manogihon hamu mula tutano Israel. Jadi tandaon muna ma au do Jahoba. Yadung huukap tanoman muna. Jala hubuan hamu nako ale bangsoki sian tanoman muna. Au huhut mangalehon todiku tu bagasan hamu. Asa mangolu hamu. Jala au mambahen hamu marhaso tangan di tanomuna. Asa tung ditadahamu au do Jahoba na mandoki. Huhut mambahesa ninna Tuhan Jahoba. Ido yanggo sahatna. Huriana hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Minggu tasadarion diguari songon minggu judika.
luluhon ma au ale Tuhan debata. Jalan agabe topik minggu ta ima debata mangalehon todi hanguluan. Tuhan memberi napas kehidupan. Amang inang Hesekiel dijau gabe panurirang tiki masa habuangan di Babel. Jala doho do ibana tarbuang tu Babel. Kekasan ni Hesekiel ima manurirangi ibana marhite-hite simbol. Jala diguari donasida songon panurirang apokaliptik. Bangso na tarbuangi ima bangso Israel nunga sahat tu stagnasi na soadong be pakirimon dinasida. Tiki tarbuangi. Buasa alana Jerusalem songon pusat kebaktian di hala Israel. Jerusalem songon tada jaminan bahwa Tuhan senantiasa mendampingi, menyertai, menemani nungabe marongso. Artinya Tuhan tidak ada lagi bersama dengan mereka. Karena tempat Tuhan itu sudah hancur. Yerusalem sudah hancur. Debata nunga sumurut mangaramoti nasida. Alani bangso inunga songon namate. Dangadong be naboi paheheo nasida sian hamateani. Ima pakilalaan ni bangso Israel dikitar buang nasida. Alai di bagasan pakirimon na soadongima naing patuduhon ni debata tu si Hesekiel. Pabuah holan debata nama natuk marhuaso patupahon hanguluan. Ima na binaritahon turpukta sadarion tuhita. Holan debata nama natuk marhuaso patupahon hanguluan. Kuriana hinaholongan di situasi na somar pakirimon di rohani bangsoi ima bangso Israel. Ro debata manukutu Hesekiel. Suku-sukuna naking boy tabereng di turpuk taon. Didok Tuhani tu si Hesekiel tarpangolu dope aka holi-holion. Holi-holi. Ima gambaran bangso naso na adong di habuangan naso adong be pakirimon di nasida. Ima gambaran holi-holi di si. Jala alus ni si Hesekiel naking saguru dihodoi Tuhan. Lapatana songono namanginang. Dang saguru di jolma ngulut tahun. Dang saguru di hita ngulut tahun. Saguru di lomo ni rohani debatado. Di debata dang adong naso tarpatupa ibana. Amin. Yakin do hita mangalusi. Amin. Atik pede roha manang pikiran ni jolma dang mungkin. Alai di debata mungkin do. Pola pikir na songonodo natong maul atu satta. Sering sekali kita itu lupa akan kemampuan Tuhan yang melebihi kekuatan apapun. Karena kita lupa akan kekuatan Tuhan yang luar biasa. Nah terjadi di hita ima frustasi. Gabe putus asa hita dia ka parukilota. Naing hita songon si Hesekiel. Ati pe namasa na dihumaliang na songon soadong pakirimon alai pos rohana di debata. Tukdo debata mangalehon pemulihan. Imana adong di pikiran ni si Hesekiel. Naking didok ditogihon debata ma si Hesekiel tu sada lembah. Jala disi marserak aka holi-holi naung mahiyang. Jala on ma gambaran ni bangso Israel. Lapatanna di dramahon debata tu si Hesekiel taringot tu hadirion ni bangsoi. Naung putus harapan. Naung mahiyang huli-hulina. Tu si ma
si Hesekiel disuruh manurirangi. Laho pasahaton hata ni debata. Dison debata naing mangula dohon manopa sada hai baruon. Ima mangalehon hosa hanguluan. Asa mangolu muse aka holi-holi naung mahiangi. Jadi masa-masa ada halongangan. Di ida si Hesekiel aka holi-holi mulai bergerak. Mardomu ma aka engsel nasada tu engsel na asing. Aka urat ditutupi daging dohot hulik kuling. Jaladung roto di sian opat penjuru angin sudema mangolu. Marhite penglihatanon debatan yang mandok pakirimon nasoada be boy domuse marhataridaan. Saleleng adong dope debata situasi na bohape susana tong adong pakirimon na mangulu dang gabe madele dang gabe putus asa. Pandohan naking tabereng dison au do debata marlapatan kepedulian ni debata tuna tinopana dang dipasobu debata butihita. Aceh holong dorohani debata tuna tinopana. Di Yohanes 3 ayat 10. Alani holong ni debata tuhita dilehon anak na ima Tuhan Yesus. Jalasian terpukon dipaingot hita asa toktong hita marpakirimon holantu debata sambing. Amang inang ay masa do jupang pakirimon nagali di hita. Maragam do sialana. Adong may alani hagogoon ni Portibion na maragam. Alay tongdo mungkin alani si taonon na mardapot-dapot. Gabe di dodoniar sakihita. Jala tubuh ma dirohatta padelean. Gabe dauma pakirimota tutuhan. Dang dapot rohabe hagogoon ni todi ni debata di hita. Hape nakpe margogo huaso ni Portibion di ngolu ni jolma alai gumogo do todi ni debata. Marhapatean tuhinamago do hagogoon Portibion. Alani dang perlu hita putus asa. Manang madele di bagasan ngolutta. Dang perlu sinis hita tunamasa di hita saudari. Molo boy berubah aka holi-holi naung mahiang gabe sada hagogoon ni tatara alani hosa hanguluan na nilehon ni debata da boy dotong marlaku nang tuhita na patupahon ni debata sada hagogoon nakpe di Portibion dope hita. Artina kalau dikatakan tadi tulang-tulang yang kering itu bisa dihidupkan oleh Tuhan, berarti kita juga bisa mengalami hal yang sama di dalam pergumulan kehidupan kita. Alani ia manginang di jauhon tuhita sonari posma arohata. Gumogodo huasoni todi ni dibata marti bakon huasoni Portibion. Aidang masohot pangulaon ni todi ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Alay mungkin adong suku-sukun di bagas rohatta. Kenyataan hidup yang kita alami saat ini mungkin tidak menunjuk kepada perbaikan. Tidak menuju kepada pemulihan. Padahal ngaringgas hita martangiang. Ngaringgas hita tupar punguan manaringoti hatani Tuhan. Ngaringgas hita marminggu, ngaringgas hita mangulahon asini rohani Tuhan. Dohot haringgason na positif na kabilomo ni rohani Tuhan. Naneng dohonon moliat ema di haringgasoni. Alai sahalinai dang mansohot pangulaw ni todi ni debata di tonga-tonga ni ngolutta. Ati pe mungkin keadaan sonari tabereng tidak pulih atau tidak menjadi baik
Tetapi pangulau ni todi ni debata di tonga-tongata tong doi bana mangula. Buasa hudok songoni, buktinya kita masih bisa survive dalam kehidupan kita sekarang. Ada kita pada saat ini di tempat ini karena pemeliharaan Tuhan. Mungkin ingot dopehamu amang inang di tahun alaidak tubuh dopehau tiki tahun 60-an. Tahun 60-an tiki masa marukil do bangsota. Ketika itu harga uang kalau tidak salah 1.000 jadi Rp1 kah atau berapa ya. Nah, marukil bangsota alani ekonomina terpuruk. Nilai uang jatuh, segala sesuatu dijatah. Beras antri, minyak antri, semuanya pakai antrian. Tahun 60-an. Alai tong bangsota boi melewati masa-masa sulit itu. Masalah negara pasti akan berdampak tu ngolutta siap hari. Alai yakin ma dang adong masalah nasoboi dipecahkan. Tidak ada masalah yang tidak bisa diselesaikan. Selalu ada cara. Sonari olodo hita membuka roha dohot pikiran asa toktong mangido pangurupion sian Tuhan debata holanido. Alai terpukon na yang mandok tu hita sada naboi tabereng ima tiki si Hesekiel pasahaton hatani debata tu holi-holi. Ternyata firman Tuhan nubuatan na di pasat si Hesekiel itu punya kekuatan yang luar biasa. Alani amang inang molo tangi hita di hatani Tuhan, jala mangulahon hatani Tuhani di ngolutta, pasti todi porbadia menolong kita untuk melakukan yang terbaik di dalam hidup kita. Sonari dipaingot terpukon hita. Ia natuk paluahon hita holan debatado. Jala ikon atu sata saluhut nado tarpatupa au marhite hite ibana na margogoyhon au. Ima pandok ni si Paulus, Apostel Paulus. Hataon managabe memotivasi ngolutta. Ala holan debatado natuk mangurupi ngolutta. Tajalo matodi ni dibata marhite-hite na mangulahon hatana di ngolutta si ganup ari. Molo hatai taulahon, maka segala perkara kita akan mampu lakukan dan perbuat. Amin. Martangi yang hita. Mau lihat ya mali Tuhan, disude dengan basam naung di lehon ho di hami. Jala mau lihat ya Tuhan dihatam na badiai naung di patolhas. Tunga-tunga nami. Bain mai mian di bagas rohan nami. Asa toktong hami margugu di ngulu nami. Laho patupahon lomo ni roham. Tong marningot hami di ruas ni huriam na di bagasan parsahiton. Ima amanami sigiru na sonari majalo perawatan di rumah sakit UI. Jalatong do buanon nami ale Tuhan. Amanami ima amang pasaribu na peak di jabu alani parsahiton na. Tuhan debata napos dorohanami hodo dokter digijang ni saluhut akan dokter. Hodo na boi pamalupon na sasahit. Mangili kami Tuhan. Osupa-suma nasa pengobatan na ni jalo ni ruas ni huriam na tongon di bagasan parsahiton. Soksongoni di proses pemulihan natong diadopi ruas ni huriam marsada-sada dung nasida majalo
pengobatan sian rumah sakit. Asa hotok tong ale Tuhan nama masu-masu nasa ubat na pinangan dohot perawatan na jinalo sian keluarga. Tuhan debata tong dohami mangido tuho asa homa na tuk mangelehon patupahon hahisaron tusude akasahit na diadopi ni ruas ni Huriam HKBP Depok 2. Songoni ali Tuhan nang aka rencana-rencana pelayanan nang yang patupahon ni Huriam HKBP Depok 2. Pasaut mai ali Tuhan songon lomoni roham. Pasada roha ruas ni Huriam sok songoni aka parhaladom. Laho patupahon aka pelayanan asa marsangap guarmu di humaliang nami. Jalan naing maho na dipangasahon disudi aka pelayanan ni. Tuhan debata tong dohami marningot tu pamareta nami sian tingkat pusat saat daerah. Asa homali Tuhan na mangalehon habisuhon di nasida. Asa boitar patupa kesejahteraan di bangso namion, terlumobi di kota namion. Mau lihat mali Tuhan, jalau pasat hami matangi yangon, holan mangasaon guar ni anakmu, Tuhan Yesus Kristus, si palua hami. Amin. Maredehita sian buku ende nomor 752 Jalata Pasahat ma Peleata. Tuhan
Rapa saat mapeliata martangi yang mahita. Ale di bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroan ni saluhut silihon lehon na denggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Kupasata hami masian na nilihon mi tuhami pilihan nami tuho. Sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom. Pasu-pasu mai jalaramoti. Asa hu parhasiak kami pilihanon. Patimbulhon harajaon mu di tonga-tonga ni huriam. Dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam hutadahami godang ni silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami mandok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alea manami na di banua gijang, sai pinarbadia magoarmu, sai roma harajaonmu, sai saut malomoni roham di banotongaon songon na di banua gijang. Lehon matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songon panesan nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame, jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho, jala di pasaor honma damena tutodim. Amin.